Je tamo hingmo le thanngnai 2019 sono je Tiprasa hwnwi je chini fireman Biswajit no bahai kheno je Tiprasa hwnwi lama togwi butharjak kha. Hingkhe je thanngnai salni swkang je 6 tarikh o je Meghalaya ni Tripura je no bo je Kumarghat o abo hai kheno je bukha ba tokha buini dophani borok. Hingkhe norok o kok no khwnai ba o video rok no nugwi ba norok lukurok no tamo message rinai? Chung sana muchugo je chini usuk borok je chini Tiprasa rok je hai khe bujakmani, tokjakmani, chini Tiprasa borok chung sanani thangkha hingkhe chung chukya chaya chung uro uro koto chung kamni ba kam kaijo khainani bai phung ma chago. Chung kam kaijo khai chanai borok bo chung bini dophani borok bai bujago tokjago. Chakri khai chanai borok bo chung bini dopha bai bujago tokjago. Aikhe chini, ekhe onek chini takhuk ba bukhuk onek obtoi khe khaijakjak. Chung obono jotono obono sana muchugo je chung prosasono je o je chini je sakango je chini takhuk rok ba je bukhuk rok ekhe khaijaknai, bongno bo jaite bongno je ekhe onnai khaiye bongno je bui butharjakmani, oko khaijakmani, obono jaite chung prosasono sana muchugo, prosason bwswk oboni bwswk uddokta lagai prosason bwswk bongno sasti di rwkha rwya siya, kintu chung chini bwkhaktwi chung sina muchugo je chung o borok je sakango je bujagwi, bujakmani, je bujagwi thwijak, thwimani, o borok no jaite o je ekhe bunai rokno chung sorkar no sana muchugo jaite bongno sasti rwnani ongthung. Tei kaisa swngmung hwnkhe, tabuk ni question haino je Biswajit Debbarma je butharjakmani wak tok butharjak khe togwi butharjak kha. Abo hai kheno miya je on camera spot o je Meghalaya ni nobo amtwi kheno bujagwi tongo ri chum khijigwi. Hakhe chwng tabuk sak nainai kha hwnkhe bisi tham bisi brwi lai kha Biswajit Debbarma butharjakma tabuk justice maya kho. Chiriklai tongo aphuru bo Tiprasa rok jotono mili laiwi support khlaiwi chiriklai tongma nukjagwi tongo. Hakhe no jodi miya Meghalaya ni jodi hakhe jodi incident wngmani yagulo bo jodi buthar tojak no thwi thangmani yagulo jodi justice hani bo justice maya hwnkhe Biswajit bai tamo pherlaimung tongsi. Tei norok tabuk je Meghalaya ni no bumani justice maya khe bwskangni naharmung step tamo wngnai, bo bahai rok norokni step naharjak tongo. Chwng chini takhuk Biswajit Debbarma bugui je butharjakmani, obono chwng bari bari chwng bakha dukhu lajak. Chwng Tiprasa ekhe khaijagwi buini dophani borok bai. Oboni loge loge je chini Megharani, bukhuk Megharani je miyago ekhe ri chum sichigwi je bujakmani, obono bo chwng sasti, jodi so je bunai borokno sasti maya, sasti rwjakya hinkhe chwng bwskango aro chwng aro gorjaphung chwng step lanai je chwng bini bagwi chwng bo ani Tiprasa bole, ani bukung bara bole, chini bagwi, bini bagwi chwng joto phari chwng andolon thanai, chwng aro boro doroni chwng ongkophung chwng step je joto phari chwng chesta khai thanai. Nini uansukmung le bobo hai je on screen no je bui tong phuru aro prosason bo khoroknwi bachajak chini on camera spot o nugwi mankha chwng je police prosason khoroknwi bachajak je bujakma jaga o. Borokni durbolota da tong hwnwi uansuk na prosason no nuktwi na siya hai khe tong hwnwi uansuk. Obono ang sama, ang bo naikha, o photo ang bo nungkha, ang no phur ang no nijin mai hinkha. Oro prosason police dress chumjak khai oro bachajak nungkha ang bo. Jar o bunai bai matro 2 hat dok se ongnai, 2 hoite 3 hat, aswk kachal se. O prosason ki bo nugya diba? Obo nichoi obo prosasonni durbolota. Police prosason durbolota, police prosason jodi durbolota ya kisa, aro kisa bo sokto karak hinkhe, bo kaisa bwrwi borok, bunai sobo bwrwi bo buya bono chwla rok se bugo hinkhe, obo prosason boro thang tongba, o prosason nugya diba, bongni mokol kwrwi. Ang chwng prosason no bo chwng, police no bo chwng, police prosason no bo chwng ninda chalai o kisa, chwng bwrwi ni hoite, chwng bwrwi rok chwng kunu jaga go thangwi chwng bichar maya, maya chwng, mane chini chwng bwrwi rok hinwi chwng ba chwng nokhol nani, bazar thanani, mela thanani, chini kunu bwrwi rok ni kunu safety se kwrwi kha. Aithani bai chwng police prosason no bo chwng ninda chalai, police prosason no bo chwng sana muchugo je bokbo aro kisa mokol chwng thung, mokol chwngna nangsinai, bokbo nungna nangnai. Kintu bongni duty, bong duty tongo, bok on duty, bong duty ni kam khaina nang, kintu bok duty ni kam khaiya. Ba, ano tei kaisa swngmung, je chung to saimano ba haktor gwnang hai khe ba tini Tripura haste o phai bo salangma tongo, montri bokhorok okra, Pradhan Mantri ji Narendra Modi je Beti Bachao Beti Padhao hwnwi je salangmani je slogan rok, aborok tini o kokthai rogo belaino nukjagwi tongo je nangjakya. Bwrwi rokno kok ulta si samung hai, Beti Padhao Beti Bachao, Beti Padhao Beti Bachao hwnma abo kok ulta hai se wngwi tong sio. Hakhe nwng Tiprasa rokni wngwi, hakhe ba Tiprasa bwrwi rokni safety kwrwi wngmani Tripura haste o, abono twi le tabukni je government haste o tongnai aborok tamo kok kwcharna muchung? Prothomo ang je Tripura rajyo ni ba sara Bharat borsho ni Pradhan Mantri, Tripura rajyo ni Mukhyamantri, bongno ang je kacharna muchungo je chini Bharat borsho ni je chini chwngno nainai, ba charwnai, kharwnai chini Narendra Modi ji no bo ang sana muchugo je, bo je age to chwngno sai thangkha, Bharat borsho Beti Bachao Beti Padhao, je Beti Bachao je Beti Padhao, obo bo to aino mitha kok, bo ai chwngno mitha sai thangkha, chwng beti rokno, chwng bwrwi rokno bo misa saka, suja kok. Misa saka, tani hingkai chwng tani misa sago ma hingka bono, bo je Beti Bachao Beti Padhao himani, bo o beti rokni bagwi bo kunu se khaiya, kunu safety se kwrwi, kunu safety se riya. Bo prosason jodi so, bo prosason jodi so, police prosason bo jodi so bhalobhabe safety rwgwi bo jodi so gam khai twi kulmung tongkha hingkai, Beti Bachao Beti Padhao, je porasuna khainani phan thang, je porasuna khainani phung, ba baireo thangnani phung, je kunu khainani bagwi chini bwrwi rok ar kisa le safety ongkhamung. Bai, nini bumung? Ani bumung Nilima Tripura. Nwng TCB ni tamo? TCB Bwrwi Buthum ni ang secretary.